Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары, студияла Алина Садриддинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары хакында кыскаса. Иңдәрендә кеше һаулыгы, медицина хезмәткәрләре һөнәри байрамын билдәләне. Инсайт психологик медицина социаль ярдәм үзәгендә ком терапияһы буенча мастер-класс үтте. Мөселмандардың мөһим һәм яраткан байрамдарының береһе Ураза байрамы тамамланды. Кеше гомерен һәм һаулыгын һаклап алып калусы, шатлык һәм өмет бүләк итүсе медицина хезмәткәрләре ошы көндәрдә үзләренең һөнәри байрамын билдәләне. Ак халатлыларның һөнәри осталыктары, игътибарлы караштары тормыш авырлыктарын еңәргә ярдәм итә, яшәүгә көч һәм өмет бирә. Яваплылык, хәстәрлек һәм итәгатьлелек талап иткән һөнәрләрнең береһе медицина хезмәткәрләре көненә арналган байрам сараһы турында безнең киләһе язмабыз. Һәр заманда ла медицина хезмәткәрләренең эше иң изге, яваплы һәм абруйлы һөнәрләрнең береһе булып кала. Яңа гына һаулык һаклау өлкәһе хезмәткәрләренең һөнәри байрамдары уңаеннан район кала медицина хезмәткәрләрен наградлау сараһы үтте. Һөнәри байрамдары уңаеннан барлык медицина хезмәткәрләрен муниципаль район советы рәисе Олег Агафонов котланы. Был өлкәдә эшләүчеләргә уларның еңел булмаган, көндәлек эше мең мәшәкатьтән торган хезмәтләрендә тик уңыштар гына теләне ул. Һаулык хагында торучыларны, залда йыелган медицина хезмәткәрләрен һөнәри байрамдары уңаеннан Башкортстан Республикаһының һаулык һаклау министры ярдәмчесе Ринат Хисматуллин ихлас котлап, уларга бик күп йыллы һүзләр yetkirdi. Яваплы һәм тынгыһыд хезмәтләре хакында олы һәм ихтирам менән һөйләне. Кинйәкәй авылы фельдшер-акушерлык пунктында бына инде 20 елдан ашыу тугры хезмәт итүче Ләйсән Һөяргулова үзенең хис-тойгылары менән уртаклашты. Аллаһка шөкер, эшемде яратам. Һәр көндә эшемә теләп киләм, күңелем булып кайтып китә. Авылларымды яратам, көндә улар менән аралашһам, күңелем була. Бүгенге байрам бик күркәм байрам, бик окшаны. Бөтә килгән кунактарның да, бөтә медработникларның да күңеле булгандыр дип Медицина өлкәһендә хезмәт итүчеләр араһында төрле конкурстарда, спорт сараларында катнашып, еңеүләр яулап, районыбызның данын күтәрүчеләр байтак. Сара сиктәрендә уларның барыһы ла мактау кагызлары һәм почет грамоталары менән бүләкләнде. Шулай ук был көнде һаулык һаклау өлкәһе ветерандарын да тәбрикләнеләр. Медицина хезмәткәрләренең һөнәри байрамына арналган тантана үҙешмәкәр артистларның сағыу концерт номерлары менән үрелеп барды. Өлгөле вокал коллективтарының йырҙары, ҡурай моңдары, дәртле бейеүҙәр һәм башҡа сығыштар һәр кемде илһамландырҙы, байрам кәйефе өҫтәне. Был байрам үзләренең тормошын еңел булмаган, шулай да изге хезмәт, кеше гомере һәм һаулыгы тураһында хәстәрлек күрүгә багышлангандарның һөнәри байрамы. Ак халатлыларга еңел булмаган, тынгыһыд эшләрендә һәм шәхси тормыштарында тик уңыштар, гаилә бәхете, ныклы һаулыктар гына теләйһе кала. Алина Садриддинова, Илназ Биккужин, яңалыктар сыгарылышы. Балаларының үсешендә ниндәйдер тоткарлык яки үзгәреш тойган гаиләләр кайһы сакта ни эшләргә лә белмәй. Бына ошо вакытта белгечләр ярдәме бик тә урынлы. Калабызның Инсайт психологик медицина социаль ярдәм үзәгендә балалар менән психологтар, логопедтар, дефектологтар шөгыльләнә. Улар гаиләлә килеп туган төрле проблемаларны хәл итәргә ярдәм итә. Үзәктә бергә үсәбез проекты сиктәрендә төрле семинардар, тренингтар үткәрелеп килә. Яңа гына тап ошо проект сиктәрендә үзәктә ком терапияһы буенча мастер-класс үтте. Безнең ижади төркем дә ком терапияһының үзенчәлекләренә төшенде. Үткән мастер-класс тураһында киләһе репортажда карагыз. Калабызның Инсайт психологик медицина социаль ярдәм үзәгендә бергә үсәбез проекты сиктәрендә төрле семинардар, тренингтар үткәрелә. Яңа гына тап ошо проект сиктәрендә үзәктә ком терапияһы буенча мастер-класс үткәрелде. Без был сарала ата-әсәйләргә эш барышыбызның мөһим төрҙәренең береһен күрһәтергә уйланык. Бында катнашкан балалар үзләренең психологик торышын яҡшыртыу тағы ла бер етди аҙым яһаясаҡ. Шулай уҡ беҙҙең белгестәр махсус уҡыу курстарын был өлгәлә үтте. Һәм киләсәктә муниципаль районда педагогтарға ҡыш терапияһы буйынса саралар тәҡдим итмәксебеҙ.
Сарага йыйылыусы балаларга һәм уларның ата-әсәләренә үҙәк хеҙмәткәрҙәре ҡом терапияһының үҙенсәлектәре менән таныштырҙы. Һәр кемгә билдәле булыуынса, ҡом балалар өсөн серле һәм сихри донъя, ул тыуғандан алып тиерлек кескәйҙәрҙең иң яратҡан урыны. Әммә ҡом терапияһы балаларҙың уйын майҙансығындағы ябай ғына ҡомлы ағас йәшник түгел. Улар бында хайуандар, ҡоштар, урамдар, йорттар, йыл миҙгелдәрен төҙөп, хатта тотош әкиәттәр ҙә килтереп сығара. Психологтар әйтеүенсә, был алым кескәйҙәрҙең йәшерен һәләтен асырға ярҙам итә, күңелдәрендәге шомдарҙан арындыра, психик сәләмәтлектәрен нығыта. Ошо йомшаҡ ҡына материал үҙендә бик күп ыңғай эмоциялар туплаган. Ҡом менән уйнағанда балалар үҙҙәренең борсолоу хәүефтәрен онота, ҡурҡыу тойғоһонан арына. Ҡом менән һүрәт төшөрөү ҡул моторикаһын үҫтерә һәм балаларға көсөргәнешлектән ҡотолорға ярҙам итә. Алина Садриддинова, Илназ Биккужин, Яңылыҡтар сығарылышы. Мусулмандар өсөн изге Рамадан айы тамамланды. Был ай тамамланыу менән ислам диненең төп байрамы Ураҙа байрамы билдәләнә. Ай буйына ураҙа тотоп, Рамадан айының һуңғы көнөн мосолман ҡәрҙәштәр бергә йыйылып, изге айҙы хөрмәтләп оҙатты. Ҡалабыҙҙың мәҙәниәт һарайында үткән Рамадан айы менән хушлашыу кисәһенән беҙҙең киләһе яҙма. Allah rızalығы үшін бетін хайыр садақаларығыз, рахым-рахымда әтейнелеріңіздің, әбей-бабайларыңыздың, көрші-әттерияттарыңыздың, мұсылман қардаштарыңыздың, хәләл ефеттеріңіздің, ғазиз балаларыңыздың, жеті буын туған аруларыңыздың рухтарына еткеріп, рухтарын шатлығын. Мосолмандар көтөп алған, гөнаһтар ғафу ителгән, ғибәдәттәр көсәйтелгән сауаплы ай тамамланыр алдынан Рамадан менән хушлашыу кисәһе үтте. Сара Төркиянән килгән Ҡөрьән хафиз Хәсән хәҙрәт тарафынан Ҡөрьән уҡыуҙан башланды. بسم الله الرحمن الرحيم Башҡортостан Республикаһы мосолмандарының диниә назараты үҙәкләштерелгән дини ойошмаһы рәйесенең беренсе урынбаҫары Айнур Арыҫланов барлыҡ мосолмандарҙы изге Рамадан айының тамамланыуы менән ҡотлап, изге теләктәрен еткерҙе. Әҙәм балаһының гонаһлары һәр кемдеке була. Әммә ләкин үҙ ваҡытында тәүбәгә килергә, Аллаһ Тәғәләнән ғафу үтенеп һорарға кәрәк. Һәм бөгөн, һәм ошо минутлар, һәм ошо секундлар шуның өсөн тәғәйенләнгәндер. Шуның өсөн беҙ бында йыйылғанбыҙҙыр. Ишембай ҡалаһының иман йорто халыҡ менән тулы ине. Бында мосолмандар Ураҙа байрамына йыйылды. Шуныһы ҡыуаныслы, байрамға йәше лә, ҡарты ла килгәйне. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Ураҙа байрамы мосолмандарҙың мөһим һәм яратҡан байрамдарының береһе. Был мөбәрәк байрамды еребеҙҙең бөтә ҡитғаларында ла тиерлек билдәләйҙәр. Республикала, шул иҫәптән беҙҙең районда күп кешеләрҙең, айырыуса йәштәрҙең дингә тартылыуы, дини йолаларҙы ихтирам итеүе ҡыуаныслы хәл. Алина Садриддинова, Илһам Солтанов, Яңылыҡтар сығарылышы. Ошоның менән Яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.